Assalamu alaikum. Soft sound of C. When C is followed by I, E or Y, then sound of C will be soft. چې کله د C نه پس I, E یا Y راشي نو د C आवाज به نرم ادا کیږي. Example is city, cell or cycle. اوس په city کې د C نه پس I دی city, cell کې E دی نو cell او cycle کې Y دی نو مونږ ځکه cycle وي. Soft sound of G. When G is followed by I, E or Y, then sound of G will be soft. چې کله د G نه پس I, E یا Y راشي نو د G आवाज به soft وي، نرم به وي. For example, giant and geography. G نه پس I دی او کې بل G نه پس E دی بلکې R دی نو ځکه دا مونږه soft وي. Hard sound of C. When C is followed by alphabet other than I, E or Y, then the sound of C will be hard. چې کله د C نه پس د I, E یا Y نه بغیر کم هم الفابet یا حرف رالی نو بیا به د C آواز سخت وي، hard به وي، لکه کاف. For example, chrome or carpet. د C نه پس H یو کې رالی یو کې A رالی نو ځکه موږ دا کاف ادا کړو. Hard sound of G. When G is followed by alphabet other than I, E or Y, then the sound of the G will be hard. چې کله د G نه پس د I, E یا Y نه بغیر علاوه کم هم حرف رالی نو د G آواز به نرم ادا کیږي، دا به soft ویل کیږي. For example, Google د G نه پس O دی نو دا ځکه مونږ ګو وي او بل ګوبا د G نه پس A دی نو ځکه مونږ ګاو.